Жыг щӏагъым жыхуиӏэ сабий проектым и япэ махуэр зэрекӏуэкӏам щыгъуазэ фытщӏащ, абы теухуа нэтын фи пащхьэ итлъхьэри. Зыщыгъупщэжахэм е ди япэрей зэхуэзэр зэрекӏуэкӏар кӏэлъымыплъыжахэм папщӏэ проектым и купщӏэм нэхъ къузауэ щыгъуазэ фытщӏынщ. Проектыр егъэкӏуэкӏын гупсысэр зигу къэкӏар США-м щыӏэ Тулейн къалэм дэт университетым урысыбзэмкӏэ щезыгъаджэ Жыгун Лидэщ. Абы дэӏэпыкъуэгъу хуэхъуащ дизайнер Хъалилэ Миланэ. Проектыр тхьэмахуэкӏэ екӏуэкӏащ. А зэманым къриубыдэу цӏыкӏухэм ядэлэжьащ адыгэ лъэпкъ ӏэщӏагъэхэм хуэӏэижьхэр, шы зыгъэхъухэр, фольклорым елэжьхэр. ӏуэхум хэтыну гукъыдэж ящӏащ къалэхэми къуажэхэми щыпсэу сабийхэм, уеблэмэ загъэпсэхуну Мэзкуу къикӏыжахэми. Ипэ зэхуэзэм щыгъуэ цӏыкӏухэм гъэщӏэгъуэн куэд къащӏащ. Хьэтӏохъущыкъуей жыг хадэм ит бзий хужьым и щӏагъым щӏэсу ахэм жыгыцӏэхэр адыгэбзэкӏэ зэрыжаӏэр зэрагъэщӏащ, зэрыс жыг хадэм и тхыдэм зыщагъэгъуэзащ, адыгэр хэт, адыгэр сыт жыхуиӏэ упщӏэхэм сурэткӏэ жэуап иратыжащ. Етӏуанэ махуэм цӏыкӏухэр Къармэхьэблэ кӏуэри адыгэш зезыхуэ, зыгъэхъухэм яхуэзащ. Хэгъэрейхэм гупыр здрагъэблэгъар къуажэбгъум деж къыщыкӏ дэшхуей мэз цӏыкӏурат. Дыгъэвэржьэрыр щыджэгу махуэм Дзэлыкъуэ жьы щӏыӏэмрэ дэшхуейм и жьауэмрэ псэм фӏэӏэфӏт. Цӏыкӏухэм япэ щӏыкӏэ къахыхьар ди лэжьэгъуу щыта Щоджэн Муратщ. Мурат зэрыфщӏэжщи, шы зэрехуэ, зекӏуэхэм, шыгъажэхэм хэтщ. Шур къызэрепсыхыу цӏыкӏухэм упщӏэ ятын щӏадзэри, псалъэмакъым щӏидзащ. Нэхъыбэу зэрахуэу щытар пцӏэгъуэплъ, къарэ. Псом щыщи яӏа адыгэм, ауэ къуэлэн яфӏэфӏу щытакъымэ. Шы къуэлэн. Хужьыгъэ нэхъ мащӏэу хэлъу нэхъ къащтэт. Зы псалъэжь, ну, псалъэжьуи жытӏэнкъым ар, сщӏэкъым мыбдей къызэредзэгъыну, ауэ делэм къуэлэн и щӏасэщ жаӏэу адыгэм сытым деи апхуэдэу жаӏэу щыта. Жыжьэу къаплъэмэ, мо къуэлэныр мыр мыращ жаӏэу Къацӏыхуу щыта хуэдэу къамыцӏыхуну, ауэ и шыфэлӏыфэкӏэ, и теплъэкӏэ къацӏыхуу щыта шым и плъыфэ мыхъуу. Мис апхуэдэу, ауэ нэхъыбэу зэрахуэу щытар пцӏэгъуэплъра, пцӏэгъуэплъым нэхъ шыфӏ къыхэкӏыу жаӏэ. Ауэ къэбыфэри яӏащ, а шы гъуабжэри гъуабжэ, итӏанэ щхъуантӏэ жаӏэ серэм щхьэ. Шы щхъуантӏэ, шыгъуэ Закъуэтӏакъуи яӏащ, ауэ нэхъ къазэрыхэмыщын, нэхъ къазэрыхэмыщын, цӏуугъэну щымыт шы нэхъ къащтэу щыта. Итӏанэрауэ, пщыхэр зытесу щытар урысыбзэкӏэ серэ жыдоӏэ, шы щхъуантӏэ, шы гъуабжэ, ахэр нэхъ яфӏэфӏу щыта. Шы Щхъуантӏэр-щэ, щхъуантӏэ серэ. Ар къыщалъхуам дей фӏыцӏэу щытщ. Фӏыцӏэу щытщи, ныбжь иӏэхукӏэ нэхъ хужь, нэхъ хужь хъуурэ макӏуэри, нэхъ ныбжь щиӏэм дей хужьыбзэ мэхъу. Цӏыкӏухэр шыхэмкӏэ куэдрэ еплъэкӏт. Псори шэсыну зэрыхуейр наӏуэти, уэршэрым нэхъ кууэ дыхэмыхьэ щӏыкӏэ сабийхэр уанэгум ирагъэтӏысхьащ. Хэгъэрейхэми набдзэгубдзаплъэу нэхъ шы ӏэсэхэр къашат. Си шы къарапцӏэу пцӏащхъуэ щӏэлъэтым, Ди губгъуэ куэщӏыр уи зэичыгъуэщ. Уэ уи лъэмакъыр бэм и макъамэщ, орира, Адыгэ тхыдэм ар и къудамэщ. Эй, адыгэш къабзэу сэ си шагъдий, Эй, шыщхьэмыгъазэу зынэукъуэдий, Адыгэш къабзэу сэ си шагъдий, Шыщхьэмыгъазэу зынэукъуэдий, Адыгэш къабзэу сэ си шагъдий, Ой-ри-ра, шыщхьэмыгъазэу зынэукъуэдий. Псом япэу мы щӏалэр фэзгъэцӏыхун. Мы щӏалэр Гъэунэхэ ящыщщ, Муса и цӏэр. Муса и адэри, и адэшхуэри, абы и адэжри шым хэту, шы зэрахуэу, шым тэмэму кӏэлъыплъу ауэдэу къекӏуэкӏа. Нобэ абыхэм къыбгъэдалъхьа щӏэныгъэр къигъэсэбэпурэ езыми шы егъэхъу. Иджысту щэрэ щэныкъуэ, щитӏым нэс ауэдиз шыуэ иӏэщ езым. Иджыпсту мис уанэ зэрытралъхьэр, уанэм ӏэпслъэпсыр, я цӏэхэр, абы къалэн ягъэзащӏэм мис ахэм щыгъуазэ фищӏыну. Мыр уанэгу щхьэнтэ жыхуиӏэращ. Уанэ щхьэнтэ. Уанэгу щхьэнтэ. Уанэгу щхьэнтэ. Тӏэ. Дэ псалъэщӏэхэр зыдогъащӏэри, тӏэкӏу нэхъ хуэму къытхудэпсэлъеймэ ттхыну. Мыр. пыдын жыхуиӏэра. Нтӏэ, шыныбэпхыр зэрыщӏэпкъузэра мыра пыдын жыхуиӏэр. Мыр шыныбэпхщ. Уанэр зэрыщӏэпкъузэра мыбы. Мыр лъэрыгъыпсыфэ жыхуиӏэра, лъэрыгъ жыхуиӏэра, узэрыуву зэрышэсра. Мис мы фэр лъэрыгъыпсыфэ жыхуиӏэра. Мыр джэрыщӏэ жыхуиӏэра. Нтӏэ. Задэм ущех сыткӏэ, бгым ущехкӏэ, уанэр и плӏэмкӏэ имыгъакӏуэра абы. Нтӏэ. Мыр бгъэрыщӏэ жыхуиӏэра. Мыр шыр тӏэкӏу псыгъуэмэ, сэ сщӏэрэ бгым емызэгъмэ, уанэр пыкӏыу щытмэ, уанэр и пхэмкӏэ пимыгъэкӏыура. Джэрыщӏэм и плӏэмкӏэ игъакӏуэкъым, и пхэмкӏэ игъакӏуэкъым. Уанэр мыхъейуэ шым зым илъын хуей. Мыр шхуэ жыхуиӏэращ, мыр шхуэӏу жыхуиӏэращ. Нтӏэ, мис мы гъущӏыр. Мы мы уанэр илъэсищэрэ щэныкъуэрэ и ныбжьщ. Илъэсищэрэ щэныкъуэрэ. Нтӏэ, Муса и адэшхуэм и адэр тесу щыта мы уанэм. Мы дыжьынхэри ныбжь зиӏэ. Мы лъэрыгъыр жэзщ. Мы мыстыр мы мы шыныбэпхым дей зэхуаку иӏэщ. Ипэм адыгэр шурылъэс джэгуу щыта. Шым зыкърадзыхыу, зыдрадзейуэ, шым зыкърагъэлэлэхыу. Иджы уи лъакъуэр лъэрыгъым итщ, уэ мобыкӏэ зыбогъэлэлэх. Аращи, уэ уи лъакъуэр зыгуэрым иӏыгъын хуей. Иджы мыбы уи лъакъуэр иту зыбгъэхын мыбы нэс кӏуэну лъэрыгъыр. Иджы абы нэс мыкӏуэн щхьэкӏэ, мыр мыбы дэлъэфащи, мы дэлъэфам дригъэкӏуейкъым, уи лъапэр богъанэри, акӏэ умыкӏуэу, лъакъуэкӏэ зыпӏыгъыу, мокӏэ дэнэ нэс ухуейми зегъэлэлэх, тыншу зыкъэпӏэтыжыну. Уи лъакъуэр фӏэгъэнамэ, укъекъум тыншу зыкъэпӏэтыжыну. Мыр иджысту куэдым къагъэсэбэпыжкъым, шурылъэс джэгужкъым, сэ сщӏэрэ. Апхуэдэу щыткъыми, мыр къагъэсэбэпыжкъым, ауэ ну, мыри ныбжь зэриӏэр къегъэлъагъуэ. Муса, мис мы сабийхэм яжепӏам ди гуапэт. Мис уэ шым ухэтщ, махуэ къэс шым и зэфӏэлъыкӏэ, уэ шы къыщыхэпхкӏэ сыт нэхъ узэплъхэр? Сыт хуэдэ мардэм итхэр нэхъ къапщтэр, нэхъ уигу ирихьрэ? Сыт хуэдизкӏи мы дэ ди дей, дэ ди щӏыналъэм мы къырым къыщалъхуа шыр куэдкӏэ нэхъ къыдощтэ, дэ ди ӏуэху нэхъ къозэгъ. Сыт хуэдизкӏи шыр къыщыхэтхкӏэ и щӏыбыр нэхъ захуэу хыдодз. Шым и щӏыбыр нэхъ зэхуэхукӏэ уанэ нэхъ емыуэу зекӏуэну. Шым и щӏыбыр тӏэкӏу иша сыту щытмэ, уанэр и пщэм дэлъыну. Шым и лъакъуэр мы и фӏалъэ лъакъуитӏыр мыхуэдэу щыт нэхърэ, уэ мис мыхуэдэу хущытмэ, куэдкӏэ нэхъыфӏщ. Мы къырым дей, мы къырым ущиткӏэ, мы бгым ущиткӏэ. Адыгэшыр къапщтэмэ, шышхуэу щытакъым зэи. Шы есу щытаура, хьэлыфӏ куэд хэлъа. Иджыри яхэлъщ хьэл дахэ куэд. Адыгэшри лъэпкъ куэду зэщхьэщидзу щыта, плӏыщӏрэ бгъум нэсу щытауэ жаӏэ. Адыгэшым нэхъ лъэрызехьэ дыдэу хэтауэ жыхуаӏэр щолэхъу шы лъэпкъра. Акӏэ Бэчкъанти, Думэнти, Жырыщтыти, мис ауэдурэ плӏыщӏрэ бгъум нэс щынэса зэман щыӏэу жаӏэ, ауэ абыхэм я нэхъыбэр хэбгъэзыхьым къанэ щымыӏэу, мис а илъэсищэкӏэ екӏуэкӏа зауэм абы здихьауэ щыта шым и нэхъыбэр. Ар ара абы иужькӏэ мис а революцэ щыӏа зэманхэм. Псом япэрауэ, мис дэ нэхъ тцӏыху шы лъэпкъ зытӏу къэтщтэн. Английскэ жыдоӏэ, английскэ, английскэ чистокровная, верховая жыдоӏэ. Ахэр чистокровнэ жери лъэпкъищ, лъэпкъищ щыӏэ, английскэр, арабскэр, ахалтекинскэри хэт чистопороднэ жеӏэ, хэт породэ къабзэу къещтэ. Адыгэшыр чистопороднэ арат зэреджэр, чистокровнэ. Иджы инджылыз шыр къызэрагъэсэбэпыр иджысту. Мис а ипподромхэм къыщожэ. Зэдожэ. Шы псынщӏэщ икӏи шышхуэщ, шы хьэлъэщ. Ар къызэралъхурэ щыщӏэдзауэ и шхынкӏэ сытми сытым дей хуэсакъыу щытщ. Шыр езыр къапщтэу щытмэ, псэущхьэ щабэ жыпӏэн. Мис адыгэшыр быдэ жыдоӏэ. Быдэ, бэшэч лэжьыгъэ ищӏэкӏэ. Ауэ, мис псалъэм папщӏэ, а английскэш, мис а ипподром дэтхэм, моуэ тӏэкӏу ину уеуамэ, мыхэр къэбэгыну, сэ сщӏэрэ, мис ауэдэу. Я лъакъуэхэр нэхъ, езыр зэрыхьэлъэм елъытауэ, и лъакъуэхэри нэхъ махэщ. Адыгэшыр сыт ауэдэу щӏэмышышхуэр? Ари здэщыӏэ щӏыпӏэм елъытащ, къыздэхъу щӏыпӏэм. Бгым иту щытащи, бгым итыр, къырым итыр нэхъ цӏыкӏуу, нэхъ цӏыкӏущ. Тыншу щызекӏуэн щхьэкӏэ, мис а лъагъуэхэм шышхуэм тыншу зыхуэгъэзэнукъым. Нэхъ шы цӏыкӏуху нэхъ тыншу зигъэзэну. И ӏэпкълъэпкъри, и плӏэхэр нэхъ зэкӏэщӏэхауэ, и пхэхэр зэкӏэщӏэхауэ. Щхьэгъур жаӏэ, мыщхьэшхуэу, мис ауэдурэ щыта. Ари нетӏэ зэрыжысӏауэ, лъэпкъ плӏыщӏрэ бгъурэ хъууэ щытащ, жари псори зэщхьэщокӏ абыхэм, къызэрагъэсэбэп елъытауэ, здэщаӏыгъ щӏыпӏэ елъытауэ. Мис адыгэшри шыщӏэ цӏыкӏуу щытым къыщыщӏэдзауэ. Ухуэсакъыу, фӏыуэ бгъашхыу, хуабапӏэм щыпӏыгъыу, мис ауэдурэ къекӏуэкӏыу щытмэ, ари нэхъ ин хъуну. Мис а дистанционный конный пробег, а гъуэгуанэ кӏыхь зэпычынымкӏэ шыгъажэм нэхъ мы зэманым къыщагъэсэбэпыр хьэрыпышра. Хьэрыпышым къыдэкӏуэу мис адыгэшри хъарзынэу йозэгъ. Мис а щэрэ тӏощӏым фӏэкӏа нэужькӏэ, километрищэрэ тӏощӏым фӏэкӏа нэужькӏэ нэхъыфӏыжу и бэшэчагъыр къегъэлъагъуэ. Ухуэсакъыу щытым, ухуэсакъыурэ узекӏуэу щытмэ, махуэ къэс зэрыхигъахъуэр плъагъурэ укӏуэну, гъуэгуанэ утехьауэ укӏуэу щытым. Ауэ ари, ну, апхуэдэ зэфӏэкӏ уиӏэн хуей, ауэ сытми шы щытыр утетӏысхьэу уежьэу абыи, ну, жыжьэ унихьэсынукъым. Абы лэжьыгъэ дэпхьэлӏэн хуей. Ипэм щыгъуэ сыт шыр бэшэчу щӏыщытар? Лэжьыгъэ ирахьэлӏэти ара? Я шхыным къыщыщӏэдзауэ сыткӏи хуэсакъыу щыта? Адыгэшыр ауэдэу дахэу щытакъым, жаӏэ. Щымытам щӏыщымытар мо губгъуэм иту, шэщым щӏэту зыхуей хуэбгъазэмрэ губгъуэм итымрэ зэи зэхуэдэнукъым. Дахагъэри зэщхьэщедз, пэжыӏэ. Бэшэчагъ жыпӏэу щытмэ, бэшэчагъ жыпӏэу щытмэ, дуней псор къапщтэу щытым нэхъ шы бэшэчхэм ящыщщ. Мыхэр иджысту къызэрыдгъэсэбэпыфынур нэхъ тыншу, ну, спорт, иджыпсту спортщ, лэжьыгъэкӏэ шы къагъэсэбэпыжкъым ауэдэу. Кӏуэ зыгуэрым ӏэщ тӏэкӏу иӏэм, сытмэ, мис ар абы ирибгъэдэту а спорт хобби. Ара къызэрагъэсэбэпри, спорткӏэ, спорт лъэныкъуэкӏэ къэбгъэсэбэпу щытмэ, мис а гъуэгуанэ кӏыхь. Дистанционные конные пробеги жи. Тӏощӏрэ тхум щыщӏэдзауэ щэрэ хыщӏым нэс, хамэ къэралым щитӏрэ плӏыщӏым нэс къыздэжэ иӏэ, щищым нэс къыздэжэ щыӏэ, километр бжыгъэу. Мис мыхэм иджысту Ну, гъэхьэзырын хуей, абыи хуэгъэхьэзырын хуей. А щэрэ хыщӏым фӏы дыдэу къожэ. Потэ жери, мис а Кавказ зауэм теухуауэ лэжьыгъэ куэд итхащ абы. Мис иджыблагъэ зы тхылъ гуэрым сыкъеджэти итхра. Адыгэхэр, жи, шым хуабжьу хуосакъ, жи. Щытесым де гущӏэгъу хуаӏэкъым, жи, шым. Ауэ къепсыха нэужькӏэ шыщӏыбым щисым де, ну, къражыхьми сытми, Гущӏэгъу ямыӏэу тесщ, ауэ къепсыха нэужькӏэ сабийм ещхьу хуосакъ жи шым. Шыр хьэрыпышым нэхърэ сыткӏэ Адыгэшыр дэнкӏи кӏуэфыну, удзми пшахъуэми ирикӏуэфыну, ауэ хьэрыпышыр хьэрыпхэр здэпсэухэм де дэнкӏи пшахъуэщи, удзым де зекӏуэфынукъым. Хьэрыпыши удзым тету къыщыхъуфыну абы, зыри къыщыщӏынукъым абы. Ауэ мис а нывэхэм хыхьа нэужькӏэ, мис а лъэмыжхэр здэкӏ бгыхэм ихьа нэужькӏэ, акӏэ куэд яхуэмыщӏэнура. Шыр Куэду бгъэшхэн хуей, зрикъун хуэдиз. Куэдыр сытым дей лейщ. Лей зыри хуейкъым. И лэжьыгъэм елъытауэ, ищӏэм елъытауэ мис ауэдэу и шхынри апхуэдэу зэребгъэшхын хуейр. Куэду лажьэрэ нэхъыбэ ебгъэшхыну, мылажьэрэ нэхъ мащӏэ ебгъэшхыну. Шым пшэрыӏуэ пщӏыуэ щытмэ, езыри гугъу ебгъэхьыну. Пшэрыӏуэ пщӏырэ урежьэжмэ, шыр быукӏауэра. А мис мы шым къыгурыӏуэрэ сыт фэ жыфӏэхэр? Къыгуроӏуэ. Итӏанэ адыгэшым адыгэшым зы хьэл ар куэдрэ уепсэлъэху сытыхукӏэ уэ жыпӏэу хъуар къыгурыӏуэкъым абы, ауэ къыпыпхыну къыпыпхыну узыхуейр къещӏэ. Итӏанэ адыгэр шыр закъуэу ӏэ закъуэкӏэ зэришу щыта. Аращи, ӏэ закъуэкӏэ, ну, езым и закъуэ, езым и закъуэ зэришу щытащи, нэхъ нэгъуэщӏ зыбгъэдимыхьу, зыбгъэдимыгъыхьу, езым фӏэкӏа зытримыгъэтӏысхьу, а зейм фӏэкӏа зытримыгъэтӏысхьу, мис ауэдэу мэхъу. Ноби ауэдэ хьэл куэду яӏэщ. Мис дэ ди къэралым нэхъ шы псынщӏэ сыт хуэдэ? Нэхъ шы псынщӏэж. Ну, английскэра иджысту псынщӏэ, мис а ипподромхэм къызэдэжэ английскэра псом нэхъ псынщӏэр. Ауэ мис иджысту ахэр къапшэрэ, мис мыбы и гъусэу уежьэрэ, мис шы цӏыкӏущ, мыр шы щӏалэ цӏыкӏущ, ауэ и гъусэу уежьэрэ зы махуэ ныкъуэ къыхуэкӏухьынукъымэ. Ну, захуэм тетым къыхуэкӏухьынщ, ауэ хьэуэ, мис а английскэхэм, мис бгым кӏэрыхьэ, адэкӏэ ехыж, акӏэ тӏэкӏу зыгъазэ сыти, ну, хуэшэчынукъымэ. Ну, ар абы и къалэныр нэгъуэщӏщ. Мис щышхэм дей моду и гъущӏынэ жьэдэлъымкӏэ зэран хуэхъурэ? Хуохъу, ауэ йосэ ари. Шым утесу жыжьэ ущыкӏуэм дей уэ укъепсыхыу бгъэшхэну ауэдэ зэман ущиӏэм уиӏэкъыми, здэкӏуэм еӏэбыхым тӏэкӏу къричым шхэуэрэ макӏуэ. Сэ абы къэсщӏащ ӏэджэ шыхэм теухуауэ. Иджыри ноб, иджыри сэ сигу ирихьар сэ псорищ. Псори уигу ирихьа? Нтӏэ. Уэ, Ислъам, шы утесат мыбы ипэкӏэ? Нтӏэ, зэ сытеса Белоруссием дыкӏуам. Псоми зэгъусэу сынывэупщӏынщи, нэхъ фигу ирихьар сыт нобэ фщӏахэм щыщу? Уэ сыт хуэдэ удз пӏыгъыр исту? Джэдгын. Джэдгын. Шей иращӏрэ абыкӏэ? Мы дызыхэт мэзыр сыт хуэдэ мэзу пӏэрэ? Феплъыт мы жыгхэм. Сыт хуэдэ жыгхэр? Адыгэбзэкӏэ дауэ? Жыгхэр сыт зиӏысыр? Пщӏэрэ, сыт абы къыпыкӏэр? Адыгэшыр адрей шыхэм дауэ къазэрыщхьэщыкӏыр? Нэхъ бэшэчщ ара? Адыгэшымрэ хьэрыпышымрэ псалъэм папщӏэ сыт зэрыщхьэщыкӏыр? Хьэрыпышыр псоми фӏыуэ ябжыр, ауэ адыгэшыр сыт абы зэрефӏэкӏыр? Мис бгыхэм здокӏуеиф ӏэджэрэ иджыри къех-къохыжыф. Псом дей къежыхьыф, бгыхэми удзми. А хьэрыпышыр ауэдэӏэ? Хьэрыпышыр тӏэкӏу гугъу пшахъуэ къэпшахъуэ. Шы нобэ фтеса, шы дяпэкӏэ фигу къэкӏрэ фтесыну фыхуейуэ? Нтӏэ сыт фщӏэнур абы? Фи адэ-анэхэр тӏэкӏу вгъэгузэвэну хъун, факӏэрысыну хъун, шы тевгъэтӏысхьэ жыфӏэурэ ара? Ахъшэ шы къэщэхун къэдлэжьынурэ Ахъшэ къэблэжьу итӏанэ шы къэпщэхуну ара? Шыхэм я теплъэкӏэ сыт хуэдэ шы адыгэш щӏыхужаӏар я цветкӏэ? Къэбыфэ нэмыщӏ. Пцӏэгъуэплъ иджыри сыт хуэдэ жаӏар нобэ? Къарэ. Фэ сыт хуэдэ теплъра нэхъ шы, сыт хуэдэ шы теплъэр нэхъ ффӏэдахэ, нэхъ фигу ирихьрэ? Псоми къэбыфэра? Апхуэдэу дыщыхьэщӏащ Къармэхьэблэ. Шыхэм телевизоркӏэ уеплъынымрэ уи нэкӏэ плъагъунымрэ шурэ лъэсрэ я зэхуакущ. Ахэм утесыныр нэхъ хьэлэмэтыжщ. Цӏыкӏухэм къызэрымыкӏуэу ягу къинэжынущ мы махуэр. Шыхэри, уэщӏри, шухэри, шухэм хьэщӏагъэ къыдахари адыгэм и пасэрей ӏэужьщ. Жыг щӏагъым жыхуиӏэ проектым адэкӏи къыпищэнущ, фыкъыткӏэлъыплъ. Уэ уи тэмакъыр бэм и макъамэщ, орира. Адыгэ тхыдэм ар и къудамэщ. Эй, адыгэш къабзэу сэ си шагъдий. Эй, шыщхьэмыгъазэу зынэукъуэдий. Адыгэш къабзэу сэ си шагъдий. Шыщхьэмыгъазэу зы.